Assalamu alaikum kurmetli görenler. Biz Taşkent kalasındağı Koyduk pazarda yürümüz. Buna o sol Koyduk pazardan Kim denşek Jene Kurulus Zatların satatın Bazar Ne pazardan kırılırını böyle, yağday ayağın suğa kırk etedi. Ne de böyle kança su var ekenin bilmeysin. Karlar yerip jatır. Kazalan bağan. Şimdi külüsü ketse bəri yerip ketetin şar, bırak köp bazarlarda өзінің жұмысшылары тазалап қояр еді. Енді мына жағы жақсы екен, бірақ неге? Бірақ мүшелерді тазалап, ар жақ тазаламаған болуы да мүмкін. Қазір мынау киім-кешек және де басқа базарларды сататын жер мынау. Кілем сатып жатыр. Не мына жақта ойыншықтар. Кім бұл базарға келген болса біледі. Бұл киім сататын базар. Енді бұл жерде тек киімдер емес, басқа да аяқ киімдері. Басқа да заттар сатады. Осы базардың ар жағында құрылыс материалдарын сататын базар бар. Ортада адам аз. Қазір мына жақта кіреміз, халық мына жақта. Başka zatlar bulunduğu mümkün. Hazır. Köptegen adamlar sayında su katıp kaldı. Gaz Allah'a şükür keşif geldi. Hazır Allah'a şükür svet pen gaz jaksı. Bir iki gündey Gaz yok olup, halk kinalıp kaldı. Şındığın aytkanda. Şene toktuğunda kuşu azayıp etken edi. Allah'a şükür, kişi bərin orna koydu. Gazdın de naporu jaksı. Svekte jaksı janıp dur. Tokta jaksı, bəri jaksı Allah'a şükür. Yani bir jağınan Күнде жылып қалды. Өткендегі Ташкенттегі болмаған суықтардан Аллаға шүкір сол жақсы болып қалды әйтеуір. Мына жақта. Мына жақта. Құрылыс материалдарын сататын базар мынау. Бұл жердің де Қары тазаланбаған. Ешқандай тазаланбаған. Мына жігіттер өздері тазалап жатыр. Бірақ көлдер тазаланбаған. Мынау орта сол люстра сататын базар. Және де басқа құрылыс материалдарын сататын базар. Қазір. Бізге керекті затты іздеп табамыз. Біз көреміз. Thank you.
Burasında pazarlar. Pazarda işi berber soğuk ikin. Kuntus bir gün dengin. Sık bulağı da. Bizdeki materyallerin beheri var. Maktab kalacha 10 ta yerga ko'tarildi. Ha? 10 ta yerga. Sağ olun, sağ olunuzlar, ambalınızlar, kim kaldık mı?